Ҡалалаштарыбыҙ араһында маҡтауға лайыҡ һәм башҡаларға өлгө булғандан ғаиләләребеҙ байтаҡ. Быға асыҡ миҫал булып Фәннүрә һәм Илдус Азаматовтарҙың ғаиләһе тора. 3 балаға ғүмер биргән был матур ғаилә пары 12 йыл бергә тиң-тигеҙ тормош көтә. Илдус Азаматов ҡаланың эске эштәр бүлегенең өлкән лейтенанты вазифаһын, ә Фәннүрә Сибай ҡалаһының мөмкинселектәре сикләнгән ғәрип балалар дистанцион белем биреү үҙәгендә уҡытыусы, психолог булып эшләй. Фәннүрә тап килгән, уңған. Минең өсөн Фәннүрәнән дә яҡшы ҡатын юҡтыр тип донъяла уйлайым инде. Бөтөн яҡтан да уңған. Эш тиһәң эш, балаларҙы тиһәң балаларҙы ҡарай. Бөтөн яҡтан да минус яғын бер ҙә күрмәйем. Азаматовтар балаларын тел һөйәр итеп тәрбиәләүгә ҙур иғтибар бүлә. Өлкән ҡыҙҙары Алтынай Рамаҙан Өмөтбаев исемендәге Башҡорт лицейының 5-нче синыфында белем ала. Һәр яҡтан өлгөр һәм тырышҡыҙ, тик бишле билдәләренә генә өлгәшә. Кескәй Нургиз Ҡурай балалар баҡсаһының йондоҙсоғо. Ҡаланың балалар баҡсалары араһында театр йылына ҡарата уҙғарылған сарала Кескәй Нургиз иң сағыу актер номинацияһына лайыҡ булды. 2019 йыл Азаматовтар ғаиләһе өсөн үтә лә ҡыуаныслы. Башҡортостанда Мостай Кәримдең «Беҙҙең өйҙө йәме» повесы буйынса төшөрөлгән хәрби драма фильмында билдәле режиссер Александр Галибин һары малай ролен башҡарыу өсөн тап Айгиз Азаматовты һайлай. Александр Галибин килеп үҙе һайлап алды инде, анда 4 малай ине, шул һары малай роленә һәм шул һәр береһен ҡысҡыртып ҡараны. Анда «Атай, ҡотҡарығыҙ!» тип ҡысҡырта. Беҙ аптырап ҡалдыҡ инде. Беҙҙе индермәй, ул бер бүлмәгә индерә лә ҡысҡыртып. Улым һәйбәт ҡысҡырғандыр инде, Аллаға шөкөр, кинола күрергә насип булды. Gut, sehr lecker. Am. Kinder, come here. Кача, хорошо. Туғаналар. Жрет, да еще улыбается. Йылмайған булалар. Будет тебе хорошо, фашист. Nein, ich bin kein Faschist, nein. Ребята, бей гадов. За моего отца. Смерть фашистам. За папу. Балалар ата-олаталарының ҡаҙаныштарын һаҡлап ҡалыусы ғына түгел, ә үҫтереүсе лә булырға тейештәр, ти Фәнүрә менән Илдус Азаматовтар ғаиләһе. Башҡорт йолалары нигеҙендә тәрбиә алып, оло тормошҡа сығасаҡ кескәй Азаматовтар ҙа һис шикһеҙ телебеҙҙе, тарихыбыҙҙы һаҡлар киләсәк булыр. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Радмир Иҫәнғолов, Роман Корнев, Яңылыҡтар хеҙмәте.